بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, хаттарна жоп луш хӀума дийр ду вай, вежарий, вежарий бист а хуьлуьйтуш, тӀаккха хаттар долчуьнга хаттар долуьйтуш, боцчу хаттарна жоп аьллала, боцчу шайна язъян луучо язйор ю аш, вистхила лууш вистхир ву, иншааллахӀ. بارك الله فيكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Луьйчуш волчу хенахь ламаз эца ниет ца хиллехь, ламаз керахь хир дац. ХӀунда аьлча луьйчу хенахь ша лийчарца ламаз керахь хуьлуш дац. Вайн ма хаара. ТӀаккха хи тӀе доьжна, хи тӀера доккхуш хенахь, хи тӀера даккхар лийчар дуй, оццунца Ӏелимаш наха ламаз эцар юкъе догӀу олу, хӀунда аьлча иза ша ламаз эцар ду, цӀано яр ду иза. Ӏибадат ду иза. Ӏибадат долу дела иза цу юкъе догӀуш ду. ТӀаккха Ӏибадат доцург, иза лийчар ду, хи кхарзар, дегӀан хи кхарзар. ТӀаккха и хи кхорзуш хенахь, ша цуьнца ламаз эца гӀерташ хилча, иза билгал дан деза, цо ниет дан деза. ТӀаккха и Ӏелимаш наха тайп-тайпана аьлла, иза цхьаболчара полный хи тӀехула чекхдалийтича кхочуш хир ду аьлла, амма герга дерг и ламаз меженаш ю, уьш шен рогӀанца кӀел а гӀиттош, хи чекхдалийтар ду, оцу ламаз оьцуш йолу меженаш тӀера. ТӀаккха цунна ламаз керахь хир ду. Ламаз эцначул тӀаьхьа цунна уже ламаз дохош долу хӀума дан йиш хир яц, дуьйцуш лаьтташ валахь а, масалан, бехке меттахь куьг Ӏотта йиш хир яц. والله أعلم. Военный академия деша мегар дац, والله أعلم. Деша мегар дац, ша военный структураш, цига юкъе балха вахар, цига дешар, иза мегаш дац, вайн ма хаара, иза керстанал юкъе догӀуш хӀума ду. Ткъа ша военный дешар хӀинца, дешар керстанал я хьарам муьлхачу агӀор хир ду аьлча, ша и дешар, масалан, цхьа, цо хьо оцу арми юкъе вахар доцуш, арми юкъе вуьгуш а воцуш, хьо доьшуш хилча-м, ша тайпа хир дара иза. Амма цигахь долуш долу хӀуманаш иза уже цхьа эскар долуш санна хуьлу церан, и военный дешар дукхачу хьолахь. Ткъа хьо цхьа, мо оцу цхьа армейский гвардиш санна цхьа ша тайпа хуьлу-кх церан уьш. ТӀаккха цхьайолчу меттехь, масалан, куьг таӀо дезаш а хила мега байӀат санна, я, масалан, на честность иштта дерг. Цундела цу хӀуманах ларвала веза бусулба сага, цу эскарх хьакхаделла долу хӀума чӀогӀа кхераме ду, иза динах, бусулба саг динах воккхуш хӀума ду, والله أعلم. بارك الله فيك. И духарх тӀе даьлла долу Ӏуьргах лаьцна Ӏелимаш наха, цара олу, и яьлла йолу, то есть и даьлла долу Ӏуьрг иза пӀелг биллал, нана пӀелг биллал, иза ца хилчхьана, иза цо ламаз дохор дац олу цара. То есть или монета эр дуй вай, сом барамал. ТӀаккха иза ца хилчхьана, то есть нана пӀелг биллал я сом барамал иза ца хилчхьана, иза как бы чекх са гуш я, масалан, я ламаз дохош, я ламазан пайдана йоцуш лорар яц олу. Кхин цул жимагӀа дерг, масалан, цхьа жимма даьлла хуьлу, я цхьа ягина, цхьа, я цхьа сирмико ягина, я цхьа ало кхетта, цхьа иштта хӀума хилча, иза кхераме дац, йоккха ца хилчхьана. Йоккха хилахь, тӀаккха уже тигар хӀотто еза, я, масалан, дӀатега еза, я дӀакъовла еза, والله أعلم. Цхьа галдаьлла хӀума дац, ша цхьаъ юй, ша цхьаъ йолуш йолу меттиг, иза йоккха ца хилчхьана. ХӀинца сварщик ву болх беш, цунна тӀе етталаш, цо хӀинца жима-жима Ӏуьргаш даьхна-кх цигахь, масалан, я сигарках кхетта хуьлийла иза. ТӀаккха иштта меттигашкахь иза кхераме дац, والله أعلم. Ну, лаьтташ йолу байракхо, цо хьуна еш цхьа новкъарло ма яц, йоаманца цхьа связано ма дац, иза туькелахь юьйцург, масалан, цхьана хьалтӀехь байракх хуьлу, кхидерг хуьлу, масалан, цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац, йоаман хьакхалаш цигахь хьукам ма дац. Ламаз, بارك الله فيك, ламаза кхайкханий ца хууш, ламаз дина волу сага, цо ламаз шена юха кхайкхаш хезахь, я билгал далахь ша, ламаз хенал хьалха ша дина хиллий, ламаз юха дан деза. Цу тӀехь Ӏелимаш нахана юкъахь вайна хууш къовсам бац, и цо шен ламаз хенал хьалха 1 минот, даже 1 секунд хьалха цо азан доладаллалц цо дина хиллехь, цо такбир, азан яла хьалха 1 минот хьалха цо дина хиллехь а, цо шен ламаз юха дан деза. والله أعلم. Ша непосредственно адам хӀуъа лелош делахь а, цунна балхана тӀехь ахь цхьа накъосталла деш ца хилча, ахь беш болу болх хьанал балахь а, цо хьуна деш къа дац цу хьокъехь. Масалан, цхьа хьайнехк ву, масалан, Делан мостагӀа ву, я цхьа риба лелош саг ву, цхьа шен къа деш саг ву-кх, масалан, я Делан мостагӀа ву, я муртад ву, башхалла яц. Цунна бер ду, масалан, и бер хьайн ахчанах дӀахьа дуьгуш ву хьо, масалан, школе. Ша ахь непосредственно ахь беш болу болх буй, иза непосредственно хьарам ца хилчахьана, цунах цигахь цхьа хьуна цхьа бехкам болуш хӀума дац цигахь. Там, масалан, стройка еш берш хуьлу, масалан, и для личной цели или для личного пользования, или цунна шен пайданна ахь цхьа беш, цуьнан царна цхьа контракт йина беш болх хилча, иза хьуна иза хьарам хуьлуш дац, и ша оцу саги Ӏамал цунна ю, ахь цуьнан царна беш болу болх, иза ша шен хьукам долуш хир бу, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша ахча цхьаммо хьарам дехкина хилча, ша ахча цхьаммо хьарам дехкина хилча, цо хьуна иза лахьа, хьуна иза хьарам хуьлуш дац. Дала Къуръан чохь: «ولا تزر وازرة وزر أخرى», аьлла. Цхьаммо латийна долу къа вукхунна тӀе ма хьежаде, аьлла Дала. Цунах адамо цхьаммо къа латтинехьа, цхьаммо къа латтинехьа, и къа цунна шена ду. Цо хьарам некъа царна дехкинехьа, цо хьуна, масалан, совгӀатана делира иза. Цо беш болу хьарам болх хӀуъа хуьлахь иза, керстанал хуьлахь, ца хуьлахь, башхалла яц иза. Цо хьарам некъа царна дехка, единственное, нехан хьакъ далехь цо хьуна билггал хаа хууш, лачкъийна ахча дуй хаьа хьуна цо иза. Я, масалан, цхьана сагигара хьа а дехна, хьуна деллий хаьа хьуна. Иза дӀа юхадерзор ду ахь. Амма вуьш цо ша, масалан, шен хьарам некъа царна, риба царна дехкина цо, масалан. Риба царна дехкина ахча ду, я кредит дехкина ахча ду, цо хьуна совгӀатана делира иза, масалан, хьо цунна кӀант ву, ваша ву, шича ву, башхалла яц. Цо хьуна деллехьа, иза хьуна сехьа даьлча, иза хьанал хуьлуш ду. Цо хьуний, цунний юкъалчул юкъаметтиг ю, хьоьца царна хьакхалаш ю. ТӀаккха цундела иза хьуна цунах кхераме хӀума дац, валлаху аӀлам. Ша оцу FIFA юкъахьа и цхьайолу пункт шолуш ю, масалан, ша нах цхьаболчара обобщать до и законаш ду, и законаша, масалан, футбольный правилаш хуьлу, игровой правилаш ю. ТӀаккха цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац, ша низам дуй, игра юкъера долуш долу низам. Там цхьа сизах тӀехъяьлча Ӏехар, сетки чу яьлча гол хилар, там и так далее. ТӀаккха вуьшта ша цигахь йолуш йолу кхерам, цигахь болуш болу кхерам мичахь бу, футбол юкъахь йолуш йолу кхел юй, кхел, иза Делан хьукман дуьхьал йолуш йолу кхел ю, оцу FIFA юкъахь, непосредственно профессиональный футбол юкъахь хуьлуш ю иза. Масалан, ахь ког кагбича, я бӀаьрг беккхича, я меже еккхича, башхалла яц хӀуъа хуьлахь, масалан, и Дала дозанаш гӀиттина долу къинош дуй, Дала дозанаш гӀиттина долу къиноша, я, масалан, я кхелланша, уьш мегаш яц, уьш хьарам ду. Ткъа иштта цу юкъахьа низам долуш, оцу низаман мукъарло а йолуша, ловза мегаш дац футболо. То есть иза, масалан, цхьа, масалан, цунах цхьа, цунна и ахь дахь, я хьоьгара иза далахьа, хьоьгара иза далахьа, хьо, масалан, я цунах жоп дала дезар долуш, церан правилаш царний, я хьайна цхьаъ дахьа, ахьа жоьпе воьхар волуш. Цигахьа барт балехьа, я цхьа тӀедоьжна хӀума далехьа, цу юкъе дакъа лаца мегар дац. Иза хьарам хир ду, иза керстанал хир ду, хӀунда аьлча Делан хьукам доцучу кхечу хьукмана, хьукме вирзина хир ву. Масалан, цигахьа хьан бӀаьрг боккху-кх, масалан. БӀаьрг беккхича Дала хьуна хӀоттийна долу низамца, хьуна хаа хууш цо бӀаьрг беккхинехьа, хьуна иза 50 эмкал дала дезаш ву. 50 эмкал, масалан, 1000 доллар лерича, 50 тысяч доллар дала дезаш ву иза. ТӀаккха иза Делан хьукам ду. Цигахьа, масалан, цара хьуна 100 тысяч доллар хӀоттийна хила а мега, 500 тысяч доллар хӀоттийна хила а мега, башхалла яц иза. ТӀаккха и цундела цара шайн низамаш ду цу юкъахь лаьтташ, то есть FIFA юкъахь лаьтташ низамаш ду. ТӀаккха и низамаша цуьнан мукъарло ян йиш яц, я цуьнан царний суд ян йиш яц. То есть цигахь шайн суд ю, шайн определённый спортивный суд ю, тӀаккха цига кхел ю йоьдуш, цундела цу юкъе дакъа лаца мегар дац, иза цунна мукъарло ян мегар дац, цу юкъе цунна, масалан, левзича, цу юкъе декъе ваха везар далехьа, ловза а мегар дац. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Керстанеха, керста пачхьалкхехь арми ваха йиш йолуш вац иза. Арми вахар хьукма Ӏелимнаха билгалдина, иза церан эскар юкъе вахар ду. Иза казармехь ахьа, иза шен цӀахь Ӏаш хилахьа, башхалла яц иза. Иза ахь тӀом баре хьаьжжина дац цигахь хьукм. Хьукма арми вочул саги хьукма оцу арми юкъе вахар царний ду. ХӀунда аьлча цу арми юкъе хьо вахар царний хьо царах лоруш ву. Хьо церан декъе лоруш ву хьо. ТӀаккха Дала Къуръан чохь эскарш хьехочу хенахь ФирӀавни царний цхьаьний хьахдина, массо а меттехь «ФирӀавна ва жунуда» бохуша, ФирӀавн цуьнан эскар гӀалат бевлла бара, ФирӀавн эскар уьш тӀехбевлла бара бохуш, Дала хьахбо уьш цхьаьний. ТӀагӀутийн хьукам хьаоьцуш ду цуьнан эскаро. ТӀаккха эскар, арми эскар юкъе доьдуш ду вайн ма хаьара. Хьо, хӀинца хьо тӀом беш валехь вацахьа, тӀом бар дац цигахь дуьйцуш дерг. ТӀом бар дац, и ша и къа дуй, ша хьо цу юкъе вахар ду. хьо церан эскар юкъе вахар ду. Ткъа цунах ахь цу юкъахь цхьа де бен ца доккхахь, цу юкъе ваха бакъо яц, оцу эскар юкъе ваха бакъо яц. ТӀаккха и цу тӀе воьдуш болу, масалан, некъ, цунна шен цхьана агӀора юьстах вала йиш йолуш валахь, я дӀахадо йиш йолуш валахь, я цхьана кехаташ чу а делла, дешар кехаташ чу а делла, вай цӀахь ма-дарра, масалан, кӀелхьарвала йиш йолуш валахь, кӀелхьарвала везаш ву бусалба стаг. Нуьцкъара бен цига цунна ваханчул тӀаьхьа бехказло хир яц. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ша и гражданство, масалан, гражданство хьукма вайна хууш ду, дукхах болу Ӏеламнаха магош дац, иза шен цхьа дарурат я цхьа чӀогӀа ца валла кхин цхьа а кехат доцуш висана, цхьа ваха аьтту боцуш, массо меттехь лоьхуш волуш, то есть цхьа ша, цхьа бохам хилла, цхьа индивидуально рассматривать деш Ӏеламнаха, индивидуально рассматривать деш вопрос ду иза. Но аслунгахь ша гражданство керстанех пачхьалкх, керста пачхьалкхе гражданство шен лаа лууша, шен выбор йолуша, хьаэца йиш йолуш яц, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша хӀума лачкъар, суна хууш, вай динехь цхьа бух болуша, цхьанхьа меттехь лачкъийна, я лачкъа мегаш ду аьлла, я Делан элчан, вай Делан элчан накъосташкара деана, суна девзаш цхьа меттиг яц, суна евзаш цхьа меттиг яц. ТӀаккха Ӏеламнаха ша лачкъар дуй цунна хьукма, иза единственно ахь хьайгара цхьаммо хӀума хьаеккхина хилча, я лачкъина хилча, цуьнгара иза хьоьга юха яккхалаш яцахьа, цуьнгара лачкъа мегар ду аьлла, иза хьан юха йоккхуш, шен хьакъ юха дерзош. Шен хьакъ юха дерзош, и цхьа меттиг ю Ӏеламнаха магоша, и шен хьакъ юха дерзош. ТӀаккха амма илла-билла бусулба нахана тӀе цӀе тухур йолуш, церан и цӀе бехвар йолуш, иштта хьал цигахь хилча, иза илла-билла мегар дац. Иза цхьанна агӀора, даже иза керстанех ю, керстанех хӀума мегаш ю, керстанех хӀума хьаяккха йиш йолуш ю аьлла, вай хилча, иза лачкъа мегар ду аьлла, Ӏеламнаха мага ца до иза. ТӀаккха иза цхьа, хьо цхьа бакъволу, цхьа Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волуш, ахь цхьа деш дерг цхьа доккха хӀума а долуш. Ткъа керстанех цхьа счеташ хуьлийла уьш, масалан, я цхьа хакерский болх хуьлийла, цхьа пайда а болуш шена тӀехь, и пайда ахь дӀа а бахьийташ, шен бахьийта безаш цхьа хӀума хилча, тӀаккха ма ша тайпа ду иза. Амма хӀинца тахана вежарий лелош долу хӀуманаш, хечий, помидорий, и хӀуманаш туькан чу бохуш, керстанех хьанал бу бохуш, и хӀума ирча хӀума ду иза. Ирча хӀума ду иза, Аллаху аӀлам, суна цунна цхьа а бух ца хаьа, я иза магош саг ца хаьа, валлаху аӀлам. Ша банка башхалла яц, иза частна хуьлийла я государственна хуьлийла, и ша банк юй, иза хьарам мел ю. И банк хьарам мел ю, и ша банк риба лелош. То есть ростовщичество эр ду-кх цунах, риба лелош. Иза мел ю, цуьнан царна дакъа лаца вай йиш йолуш дац. Охрана хуьлийла иза, хӀун цунах, уборщик хуьлийла иза, кофе еш верг хуьлийла иза, цу чохь менеджер хуьлийла иза, кассир хуьлийла иза, начальник хуьлийла, башхалла яц. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и риба деш болу наха, и риба, и ростовщичество еш болу наха, уьш ша мел берш а Делан неӀалт кӀелахь бу аьлла цо. ДӀа а оьцуш верг, хьалуш верг, язош верг, ша мел верг цу юкъахь декъе ву аьлла цо. Ткъа цунаха и банк государственный хилар, частный хилар дац цигахь дерг. Банка риба лелош юй, масалан, цхьайолу меттехьа, масалан, цхьацца вай цӀахь йолуш йолу Кавказский республикашкахь ю олу иза, частный банкаша бусулбанеха риба доцуш. Билггал суна цхьа цӀераш йолуш ца йовзуш. ТӀаккха юха бусулба пачхьалкхашкахьа, масалан, Ӏарбо пачхьалкхашкахьа, Саудия кхечанхьа цхьацца банк ю олу, масалан, иза рибах ларлаш. Билггал Ӏелимашна цхьа билггал йо, я яра мегар ю, акхара риба ца леладо аьлла. Иш билггал яьккхина банк хилча, тӀаккха цигахьа болх бан мегар ду. То есть цу юкъахь риба дац аьлла, цара проценташ ца лелайо, цара кредиташ ца ло, цара хьарам нахигара хьакъ доцуш ахчанаш ца доху аьлла, вайн билггал хилча, тӀаккха цу меттехь болх бан мегар ду. Вуьшта вайна девзаш йолу система ю, банковский система царний, банка риба ца деш банк хуьлуш яц, илла-билла керста пачхьалкхехьа риба ца деш банк хуьлуш яц. ТӀай риба деш мел ю оцу банкехьа болх бан бакъо яц бусулба стеган. Валлаху аӀлам. ТӀаккха и тосага иза цунна корта бахош хӀума ю иза, муха дийча, иза сигарки, къаьркъи, цунна хьукме хьалакхача мега иза цо корта бахоре хьаьжжина. Ну, дукхачу хьолахь сигарки хьукмехь ю иза, иза къа ду, иза дукхах болу Ӏелимашна магош дац, иза хьарам ду. ТӀаккха иза бусулба саг леладан ирча хӀума ду иза. Бусулба саг леладан ирча хӀума ду иза, хӀунда аьлча и хӀума бага а кхуьссина, и боьхалла дӀа а етташ, лелара ирча хӀума ду иза. Цундела цу хӀуманаха бусулба саг ларвала веза, иза леладан мегар дац, иза лелочуьнга лелош верг а сацо веза шен сацалчу агӀор. Шен кӀант валехь, шен ваша валехь. ТӀаккха иза шега сацалчу агӀор бахьана деш а сацо веза, иза цу хӀуманах юхатоха а веза. Валлаху аӀлам. Хьарам болх беш валехьа, цуьнга яха мегар ду аьлла ца хета. ХӀунда аьлча хьакъ ду аьлла ца хета-кх. ХӀунда аьлча хьарам болх тайп-тайпана ду, иза обобщённый ду, иза муха дийцча. ТӀаккха хьарам болх иза ша керстанал чу бохуш берг хила йиш ю. ТӀаккха, масалан, просто хьарам болх хила йиш ю, масалан, там, риба деш хуьлийла иза, сигарка уьш хуьлийла иза, там, ша шеца хьарам хӀума деш хуьлийла, зина деш хуьлийла иза. Иштта волу сагига Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна тӀе саг веанехь, «ترضون دينه وخلقه فزوجوه», аьлла-кх. Цуьнан динанна а, цуьнан гӀиллакханна а шаьш реза а долуш саг шайна тӀе вагӀахь, дӀало цуьнга йоӀ аьлла. ТӀаккха хьо цуьнан динанна а реза хилар ду, и гур хьалха дерг. ШолгӀа дерг цуьнан гӀиллакханна реза хилар ду. ТӀаккха дин царна, масала, хьарам, билггал хьарам болх беш вуй хьуна хууш делахьа, цуьнга ца яхар гӀоле хила мега, хӀунда аьлча тӀаьхьалонна а иза цуьнан царна ягӀа а еза, цуьнан царна дахар дӀадахьа а деза, тӀаккха цунах гӀуьртина хир ю иза. И цунах цо иза Ӏадвитача гӀоле хила мега цунна. ТӀаккха яхар нийса дуй даций дуьйцуш дац цо, валлаху аӀлам. Ца хаьа суна, ахи, баракаллаху фик, ара а ваьлла, ара Ӏелаш дечиг долуш санна лачкъор сравнивать, то есть уьш дечигаш долуш санна хир ду-кх цо дуьйцуш дерг, Аллаху аӀлам. ТӀаккха ша и, масалан, и хӀума дуй, вай ша керста сага шен рицкъ, шен даьхни хьанал ду, хьанал долуш ву вай аьлча, цигахьа, муха дийча, хьажа веза цигахь. Делан Элчане, Делан Элчан накъосташкара цхьаннахьара муха де, цхьа а деана хӀума дуй, доцуш хуьлийла дац. Ткъа дацахьа, тӀаккха цунна бух бац. ТӀаккха далехьа, масалан, маслахьате хьовса деза, даже хилча а боху вай, мегаш ду вай аьлча, иштта меттехь маслахьат, мафсадат хьажа веза. Бусулбачу нахана тӀе боьха цӀе туллур йолуш, ярлык кхуссур йолуш, хӀума далехь, мажош йолуш, никабаш йолуш, масалан, хӀуманаш лечкъош. И лечкъош йолу хӀума хӀун ю ца ховруш йолуш ю дукхачу хьолахь. То есть цхьа лар тӀехь мах боцуш, я цунах хьабала пайда боцуш хӀума ю. И цхьаболчара шайн нафсан дезан дера, и шена товна дера, я ша цу тӀехь привыкнуть дина дера леладо и цхьаболчара дуй. Цундела иза бусулба сага, Аллаху аӀлам, и хӀума леладар нийса ца хета, иза муха а далехь. Даже иза аьллам Ӏелам нах ба ма бай, боцучам да ма дац иза муха дийча. Но иза нийса ду боху дац иза, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. И ша Ӏазир вопрос вайн ма хаари чӀогӀа экам вопрос ду. ТӀаккха дукха нах нийса ца кхеташ вопрос ду иза. Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам болуш вопрос ду иза. Ша и Ӏузр бехказло ю я яц аьлла. ТӀаккха иза тӀера вайн билгал долу. И билгал до иза однозначный вопрос ца хилар дуй. То есть Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу. Иза ша жахӀлан цани ца хууш саг ву, бусулба саг ву, масалан, цхьа керстанал дахь. И цунна бехказло ю яц аьлла Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу. ТӀаккха цунаха, масалан, тахана цхьа определённый саган такфир ца деш цхьа иштта саг хилча, цу саган дӀакхачош ду. ДӀакхачо дезаш ду. ДӀакхачинчул тӀаьхьа, масалан, цунна тӀетовжа меттиг биснехьа, тӀаккха цунна такфир деш дац. Масалан, цхьа Ӏелим саган тӀетевжина иза. Цхьа Ӏелим саган тӀетевжина, цо бохург чӀогӀа хеташ шена олу цо, масалан. Тоам ца хилла цунна, я кхачам ца хилла цунна, масалан. Далил далдар ша тайпа хуьлуш ма дай, масалан, ахь тахана цхьа СМС дӀа а кхуьссина, ас цунна далил далира, всё, со цунна такфир даш ву аьлла, ала йиш яц хьан цигахь. ХӀунда аьлча и ша вопрос чӀогӀа экам вопрос ду, тӀаккха и цу тӀехь Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу. ТӀаккха Ӏелимаш наха, масалан, тахана бехказло луш берш бу, масалан, керстанал дино бусулба саган. Бехказло луш берш бу, бехказло ца луш берш бу. Бехказло ца лучара, бехказло лучарна такфир деш деана а дац, я цхьанна меттехь гина а дац. ТӀаккха цунаха и хӀума, и вай дукхачу хьолахь, и цхьа вай кегийчу наха хьа а лоций, и гӀовшаха, и бе окху дуьнен тӀехь цхьа правила а йоцуш санна, и «من لم يكفر الكافر فهو كافر» бохуш йолу правила ю. Масалан, керстаган тӀе керстанал тӀе ца дужинчун керстанал тӀе дужу бохуш дерг. И ша ослунгахь и правила вайн ма хаари, ша йиъанчохь лело езаш ю и правила. Бусулбачу нахана тӀехь лело езаш яц ослунгахь. Ослунгахь керста нахана тӀехь лело езаш ю иза. То есть керста саг вуй, масалан, Дала Къуръан чохь билгалвина волу жуьгти, керст, ФирӀавн, Абу ЛахӀаб, кхин верг, масалан. Ша Дала Къуръан чохь билгалдина, билгал, цхьа а хилпало а йоцуш, цхьанна сеге къовсам боцуш волу саг вуй, цунна хьокъехьа, цунна керстанал ца дан йиш яц бусулба саг. Цунна такфир дан ца дан йиш яц. ТӀаккха иштта хьокъехьа, иза йиъан и правил, и цу хьокъехь хьахийна ю, Къади Ӏияз хьахийна ю, Нававис хьахийна ю, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВахӀабс хьахийна ю, церан, цу нехан хьокъехь хьахийна ю иза ослунгахь. ТӀаккха бусулбанийн хьокъехь иза юьйцучу хенахь уже таллам бан безаш бу цигахь. То есть иштта обобщать деш дац иза. Иштта дӀахоьцуш яц и правила юй. Иштта дӀахецча цунах уже вайна ма хаара тахана хилларг хуьлу, бала хуьлу цунах, гӀулув хуьлу цунах, кхетий хьо. ТӀаккха яр суна реза вац, окхо цхьа хьайнехкан такфир ца до, окхо хьайнехкан такфир ца до, ас цунна дӀакхачийнера, со цуьнга вистхиллера бохуша, вовшах такфирш деш тахана кегий нах лелаш бу. Валлаху аӀлам. Ша масхьа Ӏелимашнаха билгалдина иза ша носкиш ю цу тӀехь. Ну, Ӏелимашна хьалха дуьйна дахьа, ша и цӀоках йина йоцучул носки цу тӀехь Ӏелимашна юкъахь къовсам хилла бу. ТӀаккха и ШафиӀи мазхӀабехьа, масалан, цӀоканах хила безаш, цӀоканах хила езаш ю, то есть хи чу ца долуш, тӀе хи Ӏанича хи чу ца долуш хила езаш ю и носки, масалан, ШафиӀи мазхӀабехь. Кхечанхьа имам Ахьмаду, кхечара а, иза цара ког дӀахьулош хилчхьана аьлла. Ког дӀахьулош, дӀакъайлабоккхуш. ТӀаккха цара хӀун аьлла до, и Делан Элчан заманехь массеран а ца хилла цӀоканах йина йолу носкеш, масалан, я куьйга хьарчош, дукхах бахчалгаш хилла олу цара. Бахчалга хӀун ю, кӀади ду. Цара даже тӀеюхуш а ца хилла иза. Цара хьала тӀеюху, ког чу таӀош, тӀеюхуш а ца хилла иза. Цара тӀехьарчош хилла аьлла деана иза. То есть массеран а ца хилла кхин тӀеюхуш ерг юй. Ткъа цунаха билгалдерг, мелла гергадерг иза носки тӀехьа масхьа дан мегаш хилар ду. И носки хьан цӀока дӀахьулош хилча, цара носки барам буьйцу цара. И носки барам цара хӀун олу? Иза хьан цӀокан, цӀока юй иза, билгал ца йоккхуш. То есть хьан чӀор га ца гойтучул носки юй, хьан чекх ца гуш йоцучул носки. Иза масхьанна мега олу дукхахболу Ӏелимашнаха. Цундела цу тӀе тевжина бусулба стеган бакъо ю носки тӀе масхьа деш шен ламаз эца. ТӀаккха шен мачи тӀехула деш хилахьама, мачи тӀехула деш хилахьама, кхин а дикагӀа ду цунна иза, то есть кхин а аттагӀа ду цунна иза, кхин а цӀенагӀа ду цунна иза, хӀунда аьлча мачи тӀехула цхьа а къовсам боцуш, разногласие йоцуш дан йиш йолуш ду масхьа. ТӀаккха мачи тӀехула, масалан, ахь тахана балхахь волчу хенахь, ахь мачи тӀехула Ӏуьйранна, масалан, дуьххьара ламаз оьцуша, хьайн тӀеюхучу носкиша, ламаз керахь долуш тӀейоьхна хуьлу хьан, и ахь ламаз оьцучу хенахь мачи тӀехула масхьа деш оьцу-кх ахь, масалан. Ахь иштта ламаз эцначул тӀаьхьа хьан мачи, носки масхьа юкъа йоьдуш ю. ТӀаккха, масалан, юха цхьа раз аьлла, мачи дӀаяккха езаш меттиг хуьлу хьан чу воьдуш, масалан, я цхьана ламаз чоьчу чу воьдуш, иштта меттехьа, ахь мачи дӀаеккхича, цу чухула йолуш носки юй, цу тӀехь продолжать дан йиш йолуш ду хьайн масхьа. То есть и как бы тӀехула йолчу бухула ерг охватывать я вай ма-алларе. И цунаха, цу тӀехьа, Аллаху аӀлам, гергадерг и носки тӀехьа, и чекх са гуш ца хилчхьана, масхьа дан мегаш хилар ду. Валлаху аӀлам. Делахь иза цхьа шарӀан дуьхьал догӀуш, дуьхьал йохуш хӀума яцахь, и, то есть, и штраф ша ослунгахь шарӀанехьа, гӀуда ю иза, я таӀзир ю иза, масалан, машина царна связан долуш долу хӀума иза магадо Ӏелимашнаха. То есть штрафша, и хӀуманаш, масалан, нахана цара цхьа скорость превысить дича, кхидерг дича, кхидерг дича, то есть шарӀан дуьхьал догӀуш хӀума дац иза. ШарӀан дуьхьал догӀуш хӀума дац иза, и ша, масалан, машинаш царна связан долу или машинаш штрафаш царна связан долуш долу хӀума. И цунаха, цу тӀехьа, Аллаху аӀлам, иза болх бар цхьа галдаьлла хӀума хир ду аьлла ца хета суна. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша къийсавалар дуй, ша ослунгахь къийсавалар дин тӀехьа, кхечу хӀуманна тӀехьа къийсавалар ша дика дац. Къийсавалар дуй, дика дац иза. То есть поощряться деш дац иза. «أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء ولو كان محقا», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша ялсамани царна чӀагӀо ма йо шуна, къийсам Ӏадбитина волчунна, ша нийса валехьа оцу къовсамехь аьлла. ТӀаккха ша къийсавалар дика дац. Амма, масалан, цхьа сагана дин дӀакхачадар, иза кхетавар, иза цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха цу тӀехь, масалан, шу жима къамел хилар ха галдаьлла хӀума дац. Амма цхьана хӀуманна тӀе вогӀуш воцуш, я, масалан, бидӀат охӀлун царна къийсавалар. Иза цхьанна агӀор поощряться деш дац. То есть цара уьш тӀебогӀур боций дукхачу хьолахь кхеташ ду, ткъа цаьрца царна просто гинийн цхьа рубиться дар эр ду-кх вай, цхьа хьадолуш, пайда а боцуш. ТӀаккха иштта, масалан, хьан хьолехь хьажа веза цигахь. И саг цхьана гӀийла хӀуманна тӀе тевжина ву, цунна насихьат до ахь, цунна дӀагойту ахь, цунна хьадоьлла ахь. Если хьан тӀе ца лацахь, тӀаккха Ӏаддуьйту ахь, масалан, гӀийла долу хӀуманна тӀе тевжина вара аьлла. Амма и ша и дин дуй, хӀинца Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъостий къийсалаш царна тӀе нисвелча, цо аьлла-кх, и шу къийсабалийтархьама доссийна ма дац и Дала аьлла. Шу къийсабалийтархьама, шуьга жидалийтархьама, то шу вовшах къовсам балийтархьама доссийна ма дац иза Дала аьлла. Ца хууш дерг хатта дезаш ду вай. Къийсадала дезаш дац вай. Тахана, масалан, хьоьгахь таро елехь, хьоьгахь Ӏилма а далехьа, хьоьгахь аьтту а балехь, масалан, дӀакхачадо ахь. Но къийса ца ло, къийсалаш муха хуьлу? Обычно ахь хьайн дерг дуьйцу, цо шен дерг дуьйцу. Иза къийсалаш хуьлу, шиъ ву шиъ. Амма, масалан, тахана, «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», аьлла вайга Дала. То есть къийса ма ле, Шайна ца хуург а хуучаьрга хатта аьлла. Ткъа аша хӀун до, масалан, хьоьгахь дерг мел а чӀогӀа мнение ю, цуьнгахь гӀийла мнение ю, масалан. Ткъа ахь хӀун до? Иза цу сагана хьайн дика дезаш валахь, аша-м, вале хатта вайша-м олий, шайшинна, шаьш реза волуш волу сагана тӀе хьо аша и вопрос. То есть иштта тала дезаш ду иза. Амма хьо цхьа мутаӀеллим валахь, я, масалан, хьо Ӏелим саг валахь, хьоьга цунна дӀакхачалур далахь, къийса а ца луш дӀакхачадо-кх ахь цунна. Ваша, яра ахь хьалаьцнарг гӀийла ду хьуна, Делан Элчано яра аьлла хьуна, яра аьлла, яра аьлла хьуна, Дала Къуръан чохь яра аьлла хьуна аьлла, ахь цунна билгал до, билгал даьхча, цо шен тӀе лоцу, я иза ахь дуьту. Цундела ша къийсавалар ду, иза муха а далахь а дика доцуш ду-кх иза. Къийсавала оьшуш вац, а тахана вай мел лоьг къийсалуш ву. Тахана просто вежарий шашлыке вовшах кхаьчча, цхьаммо цхьа хьахдо, цхьаммо цхьа пӀелг цхьа раза хьалаайбо ламазехь, я цо цхьа, масалан, куьг цхьа жима лекхахь лоцу, вукхо лахьа лоцу, и иза хьаллоций, нийсса цхьана сахьтехь, шина сахьтехь. Я, масалан, цхьа саг хьаллоций, цунна такфир дой, ца дой, я цхьа Ӏелим саг хьаллоций, цунна дой, ца дой, иштта дӀадоьди, Ӏелим тахана массо меттехь вовшах кхаьчча, вежарий тахана телефонаш етта дукха вежарш. Телефон тӀе дела цхьа къовсам баьллера тхан. ХӀун ду къовсам баьлларг? Ва мусафир, масалан, кхаа дийнел сов ваьлча ламаз дан мегаш волуш вуй? Вац, ву, ву, хьо кхуза ма веана, хьо иштта ма веана, хьан ши кӀира даьлча билет ма ду, бохуш къийсалуш хуьлу нах. Иза дика дац иза. Иза дика дац. Хьуна динанна цхьа а пайда бахьаш а, я хьо динан Далла герга вуьгуш хӀума дац иза. Ца хууш дерг а хатта дезаш ду. Масалан, шингехь а цхьатерра уровень хилча, и шиъ къийсалур ву. Цундела иза Ӏаддитар бусалба сагана меле ду, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Цу хьокъехь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанна накъосташна тӀе нислуш, тӀеӀотталуш хилла и хӀума. ТӀеӀотталуш хилла васваса, цара ша, я Расулаллах, шаьш васвасо чӀогӀа хьийзадо. ТӀаккха и шайтӀа да догӀий, яра хьакхуьлна, яра хьакхуьлна, яра хьакхуьлна, бохуш хоьттий, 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 хьан Дела хьакхуьлна аьлла хотту шайга. ТӀаккха хала ду шайна, я Расулаллах, аьлла, тӀебаьхкина-кх уьш Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано: «Зака сарихьул иман», аьлла цаьрга. «Зака сарихьул иман». Иза бакъволу а цӀена иман хилар билгало ю иза аьлла. То есть адам васвасо хьийзош хилча, иза хьо шайтӀан ца веза бохург ду иза. То есть хьоьца тӀом бу бохург ду иза. ТӀаккха хьоьца хьан иман цунна ца деза бохург ду иза. ТӀаккха цунах адам динах вуха везаш вац. Васваса тахана, васвасиг ахь хьо дӀалой, тӀаккха хьуна бехказло хир яц. Амма васвас хиларх хьуна цо зе деш хӀума дац Далла гергахь. Масалан, цо уггар чӀогӀа дича а, шайтӀано дича а, хьуна деш дерг хӀун ду, хьуна васвас ю цо еш ерг. Яра иштта дуй, яра иштта дуй, тӀаккха яра ахь лелош дерг иштта дуй техь, яра вуьшта дуй техь бохуш, цо хьуна васвас кхуьйсу. ТӀаккха и васвас бен цуьнга хьуна хӀума далаш дац хӀума. Цунна керахь дац, я хьан мотт бац, я хьан дегӀ дац, я хьан дог дац, илла билла. И цунах бусалба сага шен дог лардан дезаш ву. ТӀаккха васвас хиллехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аллара, я ламаз эцна, я таӀаввуз йина, я сивак хьаькхна, я АллахӀе вирзина, доӀа дина, иза цо юхатухуш ду иза. Цо ша, масалан, цо шен дог дӀалахь цу васвасан. То есть васвас чу а воьжна, шеко йогӀу цунна даг чохь шен дин хьокъехь. ТӀаккха иза цунна дин дохош хӀума ду иза. Шеко еанчул тӀаьхьа дуй, даг чу шеко, шек вели-кх иза динах, я Делах, я элчанах. Шек ваьллехьа, шеко яр дац, шек ваьллехьа, тӀаккха иза дин дохош хӀума хир ду. Амма цо, масалан, цунна васвас хиллера аьлла, я цунна цхьа шеко еанера аьлла, иза цо шен дог цунна дӀа ца делчхьана, цунна цхьа кхерам хир бац, я цунна цхьа дин дохош, я цунна эшам болуш хӀума а хир дац. Иза муххале а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма дарра, хьо шайтӀан везаш ца хилар билгало ю иза. ТӀаккха хьуна Дала елла испытание ю иза. ТӀаккха цу тӀехь бусалба саг чекхвала везаш ву, динах вуха везаш вац. Валлаху аӀлам. Ша ла илаха иллаллах, масалан, Дела цхьаъ хилар, элча бакъ хилар, цу хьокъехь ша бусалба саг шек хилча, то есть шеко цунна даг чохь ду я дац аьлла, Дела ву я вац, я, масалан, со Делах тешаш ву я вац аьлла шек хилча, тӀаккха шеко ю. Кхетий хьо? ТӀаккха ма ша сан шеко юй техь, сайн динах муха бахарахьа, сайн динах шеко хилар тӀехь шеко юй техь аьлча, иза, Аллаху аӀлам, цхьа генара хета иза. Иза ма ша и шеко цунна даг чу еана, ша шек ваьлла, цунна цу чохь сецахьа, тӀаккха иза динах вухуш хир ду. Цундела даже шеко еача а, масалан, шен даг тӀе шеко еача а, делахь, дин иштта хир ду техь аьлла, масалан, цхьа шеко йоху, масалан, да, цхьа хӀуманна тӀе ло, шена ца девзаш долу хӀуманна тӀе ло. Шеача цо иза дӀалалла езаш ю иза, цо ла илаха иллаллах аьлла, дӀалалла езаш ю иза. ТӀаккха, или аӀузу биллахи минаш шайтӀанир раджим аьлла, дӀалалла езаш ю цо иза. Амма сацита, шен даг чохь сацийта бакъо яц цунна иза, валлаху аӀлам. Делахь кхераме жайнаш, хӀун жайнаш ду ца хаьа суна, бакъдерг аьлча, уьш бакъволу кхераме, мел кхераме ду ца хаьа суна, уьш хӀун жайнаш ду ца хаьа суна. Цхьа наха дуьйцуш ду иза, ткъа билггал цхьа бух болуш хӀума дац цу хьокъехь. ТӀаккха ша бусулба сага, бусулба саганна динехь виса, динехь виса, цунна оьшуш дерг хӀун ду, цунна ла илаха иллаллах хила деза цуьнгахь. Дела цхьаъ вар, и воцург кхин цхьанна шен Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела вац аьлла мукъарло яр. ТӀаккха и цул тӀаьхьа элчан мукъарло яр а, цунна тӀаьхьа вазар а, шега вазлачу агӀор. ТӀаккха иза Дела, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах ду. Цул тӀаьхьа цо ламаз дар ду. И бусулба сага, иза бусулба а волуша, леш ву, иштта хьолехь иза валехь, масалан, ла илаха иллаллах цуьнга далехь, Мухьаммад расулуллах цуьнгахь далехьа, цо ламаз деш мукъане а далехьа, иза вайн гергахь бусулба лоруш ву. Ткъа цунаха цу тӀаьхьа иза цунна коьрта дерг хӀун ду? Ман мата, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, саг леш хилахь, цо ла илаха иллаллах иза бохуша а волуш, иза даггара цо бохуша а долуш, аьлла Делан Элчано, даггара цо иза бохуша а долуша, иза цунна ялсамане охӀланах ву иза, аьлла цо. ТӀаккха цо Делан Элчано цо иггур кӀеззиг болуш болу барам бу цо бийцинарг. Цо ла илаха иллаллах алар, и даггара бахар, даггара бахар ву хӀун ду Ӏелимашна ма-алларе. Цо цуьнга Ӏамал йойту, Ӏамал мел кӀеззиг йолуш йолу, иггур кӀеззиг йолуш йолу Ӏамал хӀун ю, и цуьнгара къобалдайта, иза ламаз ду. КхидӀа йолчарна юкъахь ма Ӏелимашна юкъахь къовсам бу. Марха дерг, закат дерг, хьаж дерг. Амма ламаз цунна хӀора дийнахь Дала тӀедиллина долу Ӏибадатах Ӏибадат ду, иза керстанах къастош ву иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазо. То есть бусулба а, керста а къастош верг ламаз ду аьлла Делан Элчано. И цунаха бусулба сага, цо ла илаха иллаллах олуш мел ду, Мухьаммад расулуллах иза мукъарло еш мел ду, цо ламаз деш мел ду, иза вайн гергахь бусулба ву иза, маца кхаьчча, цунна даже кхачам ца хуьлахь цу хӀуманна царний, я цунна дин кхоччуш цхьа, мо кхетам кхоччуш ца хиллехьа, я ларвала ма веззара хьарам хӀуманна иза ларлуш ца хиллехьа, я цо дан ма деззара мел долу ваджибаш деш ца хиллехьа, иза цунна чаккхе ялсамане ю Делан Элчано ма-алларе. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Делахь цу хьокъехь цхьа конкретно билггал дозанаш хӀиттина хӀума дац деана. ТӀаккха ша мостагӀчунна царний мостагӀалла лелош ду, гӀиллакх лелош дац. ТӀаккха гӀиллакх гойта дезаш меттигаш хуьлу, масалан, ша ослунгахь иза мостагӀа валехь, керста валехь, масалан, да, иза вай тӀом бешчарах вацахьа, я и тӀом беш мостагӀа вацахь, я и тӀом беш керста вацахь, масалан, да-нана хуьлийла иза, йиша-ваша хуьлийла иза, гергара нах хуьлийла иза, я, масалан, вайцарна Ӏаш болу, вай махкахь Ӏаш болу керста нах хуьлийла уьш, масалан. ТӀаккха цаьрца царний гӀиллакх леладар деана ду, то есть иза ша ослунгахьа мостагӀалла, дин тӀехь мостагӀалла далехьа, масалан, временно мостагӀалла дац цаьрца, вай хьалха дийцира иза, хьалха деара иза, суна хетарехь, хьалха последний эфирехь деара иза и хаттар. ТӀаккха цо, масалан, шен хьоле хьаьжжина хир ду цунна хьал. ТӀаккха гӀиллакх гойта дезаш меттиг хила мега, дине саг, дине кхойкхуш, дине вайтархьама. ТӀаккха иза абсолютно массо а хенахь Делан мостагӀашна гӀиллакх лело деза бохург дац иза. То есть иштта обобщённое понятие яц иза. Тахана Делан мостагӀашца мостагӀалла лело деза. ТӀаккха тахана Делан мостагӀий буьйцу вай, къинош летош болу нах а тахана, масалан, цаьрца царний вахь ца гӀийшар, цаьрца царний саламаш луш, бийлаш, чайнаш-муьйлаш ца лелар Ӏелимашна хьеха ма диний, ткъа Делан мостагӀий вай буьйцур бац, къа латош волу саг, масалан. Я Делан Элчан заманехь ма-хиллара джихадах букъ тоьхна волу саг а тахана, бехказло а йоцуш, Делан Элчано 50 дийнахь схьа вист ца хуьлуш, салам ца луьлуш, лелла цуьнан царний. Ткъа цунаха гӀиллакх-м ша ослунгахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «جئت لأتمم مكارم الأخلاق», аьлла цо. Ша Дала вайтина ву кхоччуш долу, кхоччуш хила долу гӀиллакхаш билгалдохуш. Кхоччуш деш долу, кхоччуш хила долу гӀиллакх дуй, хаза долуш долу, иггур хаза долуш долу гӀиллакх, иза гойтуш веана ву ша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха гӀиллакхах лаьцна дукха хьадисаш ду деана. Иза ялсаманна охӀлун сифат хилар, тӀаккха шеца царний хаза гӀиллакх долуш волу саг шеца царний ялсаман чохь хир ву алар, дуккха цу хьолахь деана хӀуманаш ду. ТӀаккха амма тахана иза шен меттехь лело дезаш ду, цундела хьоле хьаьжжина хир ду иза. Тахана цхьа Делан мостагӀа ву, масалан, я цхьа бусулбанашна зен деш цхьа саг ву, хьо цуьнца царний гӀиллакхаш хӀитто велча, хьо наха а хьох нийса кхетар бац, хьо Далла гергахь нийса хир вац хьо. Цунаха цуьнца царний шогал лело еза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, Дала Къуръан чохь, хьадискахь мо, «أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين» бу уьш аьлла. أذلة, кӀеда-мерза бу уьш бусулбачу нахаца цхьаьна, шога а буьрса а бу уьш керста нахаца цхьаьна аьлла. Тахана керста сагаца ослунгахь ша хуьлуш ерг шогалла, буьрсалла ю. ТӀаккха цуьнан цхьаьна гӀиллакх дац лелош дерг. Амма хӀора хӀуманна а шен меттиг ю вай ма-аллара. Тхо хьайн хьоле хьажа веза кхо, хьайн хьоле цигахь долуш долу, даӀват деш хуьлу цхьаверг, масалан, дине кхойкхуш хуьлу цхьаверг. ТӀаккха, я, масалан, вай ма-аллара, тӀом бан йиш йоцуш керста хуьлу цхьаверг, масалан. ТӀаккха я Ӏайха барт белла, дош делла, я, масалан, эцар-йоркар я веана саг хуьлу. То есть иштта хьолехьа гӀиллакх гойта дезаш меттигаш хуьлу, шогалла гойта дезаш меттигаш хуьлу. Ша ослунгахьа, то есть керста нахаца цхьаьна, ослунгахь шогалла ю гойтуш ерг. Иза Дала Къуръан чу хьахийна бусулбачу нехан сифаташ, уьш رحماء بينهم أشداء على الكفار бу уьш. رحماء بينهم, шайна юкъахь долуш долу хӀуманна тӀехь къинхетаме бу уьш, أشداء على الكفار бу уьш, керста нахана тӀехь шога бу уьш. Иза бусулбачу нехан сифат ду. Дала Къуръан чохь Делан элчанна а, цуьнан цхьаьна болуш болу къонахий шайна хьахийна долу сифаташ уьш ду. Амма, вай ма-аллара, шен хӀорани, шен хӀора меттигана, шен, масалан, хӀора гӀиллакхана, хӀора Ӏамална шен меттиг ю. ТӀаккха и гӀиллакх гойта дезаш меттиг хуьлу, тӀаккха шогалла гойта дезаш меттиг хуьлу. Валлаху аӀлам. Делахь муха дича ламаз жамаӀатаца дар гӀоле ду. Илла билла шу шиъ чохь Ӏаш валахь. ХӀунда аьлча мусафир вуй, мусафирна а ламаз шен хен-хенахь дар дикагӀа ду, ша чохь Ӏаш валахь. Дац ца деш шен хен-хенахь дар. Иза гӀоле ду, Делан элчан суннат иза ду. Делан элчано ша новкъахь волчу хенахь, ша вогӀуш воьдуш волчу хенахь тӀе уьш дац хӀорш хилла. Амма ша цхьана меттехь сецца хилча, сецца, масалан, палатка а тоьхна сецца хилча, оцу меттехь Делан элчано ламаз шен хен-хенахь деш. Масалан, хьаж дан ваханчу хенахь Мина буьйсанаш йохуш меттиг ю-кх, Мина тӀулг кхуьуш. И буьйсанаш йохуш меттехь Делан элчано ша сецча, хӀора ламаз шен хен-хенахь деш дац деш хилла. Важа, масалан, Муздалифа, Ӏарафатехь Делан элчано тӀе озош дац деш хилла. Иза Делан элчан суннат ду ша сафарехь ламазаш хьокъехь. ТӀаккха иза, хӀинца хьан хьолехь, хӀинца ши чохь Ӏаш ву, меркӀаш пхьуьйра, цуьнан цхьана ваха везаш вац, масалан, боху вай. ТӀаккха сага, илла-билла саг ламаз деш ву, и жамаӀат ламаз дара дезагӀа ду. Ша дечул а 25-за я 27-за дезагӀа ду, Бухари чохь ма-дарра. Иза ламаз ша дечул а, жамаӀатехь дан. Иза тӀаккха мусафирна а, мусафир воцчунна а и хьукма, долуш ду иза. ТӀаккха цундела, иштта меттехь, масалан, шуьша чохь Ӏаш хилча, цхьана меттехь сецца Ӏаш хилча, хьоьца цхьаьна ламаз дар цунна дикагӀа хир ду, жамаӀатца цхьаьна, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. ШафиӀи мазхӀабехь ламаз ду, куьг Ӏотталар цхьаьна, цӀока цӀокан тӀе, чӀор чӀоран тӀе Ӏоттаелча, ламаз ду. ТӀаккха, кхидӀа долу мазхӀабашкахьа, имам Ахьмади мазхӀабехь, Малики, кхечу мазхӀабашкахьа ламаз духуш дац зудчун тӀе куьг Ӏотталарха, шахӀват доцуш. Имам Ахьмади мазхӀаб цу тӀехьа мелла а, чӀогӀа ду, мелла а гергагӀа ду, и ша цо и шахӀват цхьаьна, дӀахьарчина цо и ламаз духар дуй. ТӀаккха и шахӀват цхьаьна иза куьг Ӏоттахь ламаз духуш ду. И мелла а гердиг иза ду. МеттагӀа ваьлла цо куьг Ӏоттахь. Я наоборот. ТӀаккха, масалан, цо массаж е аьлча, цо дагахь хӀума а доцуша, я, масалан, меттагӀа ваьлла а воцуша, цо, масалан, массаж яхь, ца Ӏагалдаьлла хӀума дац, ламаза цу тӀехьа, духуш дац, валлаху аӀлам. Стаг хийцалуш ца хилча, и зуда ша дӀаяха мегаш юй боху, мегар дуй боху. Ша зуда ослунгахь ша дӀайоьдуш яц. Зуда ша дӀайоьдуш яц, то есть стаг хийцалуш ца хилча аьлча, уже цхьа ша оцу сага хьокъехь хьал девзаш дац, кхузахь хаттаре хьагуш дац. ТӀаккха иштта ша дӀаяхча развод лоруш ма яц иза. ДӀаяхарха развод лоруш яц. Цунна керахь дац иза. Саг, масалан, къаьркъа молуш ву. Цо ахь къаьркъа диц ца дуьтахь ша дӀайоьду олу, масалан. И дӀаяхча а цунна долар ял лоруш яц иза. ДӀаяхча а долар ял лоруш яц. Мел цо дукха хан яккхахь а, дов даьлла йоьдахь а, масалан, лоруш яц цигахь а, иза долар ял лоруш яц. Юкъе хан яьлча дӀаяха мегар дуй и обратно боху шен цӀийнан да волче. Мегар ду. Масалан, дов даьлла дӀаяха иза, я ша дӀайоьду, хьо хийцалахь, ша дӀайоьду аьлла дӀаяха иза, къаьркъа молуш ву, зина деш ву, башхалла яц иза, масалан. Иза бусулба дин чохь мел ву, иза дӀаяхарха, цунна долар йолуш яц иза. ТӀаккха, иштта, хьокъехь, масалан, дӀа а яхана хан яххи-кх цо, бутт, ши бутт, кхо бутт, биъ бутт, ах шо, и цунна долар йолуш яц, иза юхаеачхьана яьлла ю иза. Иштта цӀа еана зуда боху, ша Ӏен мегаш дуй динехь. ЦӀа еана зуда Ӏен мегаш дац боху. Ӏен мегаш дац, Ӏадаташца дохуш доцийла хаар, динехь муха ду хьукам боху. Ша иштта цӀа а еана, зуда Ӏаш яц вай динехь. Цо цуьнца йист яккха еза оцу сага царний, ша цуьнца Ӏаш ю я яц аьлла. Цуьнан Ӏеса а яьлла, масалан, цо я, ша, масалан, дӀаелли хьай дӀа цӀа гӀо, со хийца ма ваьлла хьайогӀур ю, олий цо ша, цуьнгара хаттай, цуьнгара пурба а долуш иза еана елли хьама ша ду иза. ТӀаккха, ша ду иза. Амма и цуьнгара хатта ца хоттуш иза еана еллехь, ша цӀа а яхана, цӀа Ӏаш еллехьа, иза Ӏен мегаш дац, динехь Ӏен мегаш дац. Цуьнца цхьа йист яккха езаш ю цо. Я цуьнца маре Ӏаш ю иза, я цунна долар йолуш ю, шен къа ца латтархьама. Я цунна долар яла еза иза. ХӀунда аьлча долахь йолуша дӀа а яхана, цунна Ӏе бакъо яц, валлаху аӀлам. Башхалла яц, зуда я ден куьг кӀелахь хуьлуш ю, я вешин куьг кӀелахь хуьлуш ю, я кӀентан куьг кӀелахь хуьлуш ю, я де майрачун, вешин кӀент, виъ саг ву цунах хьаьрчина. Цунах жоьпалла дуй, оцу зудчух жоьпалла. ТӀаккха цараха, оцу боьрша нахаха, царна юкъе цхьаъ цунах жоп дала дезаш ву. Масала, марехь яцахьа, ден куьг кӀелахь иза елехьа, да ву, майра куьг кӀелахь елехь, майра ву. Масала, цунна ваша валехьа, майра куьг кӀелахь иза елехь, майра ву. ТӀаккха кӀентаца Ӏаш елехь, кӀант ву, вашаца Ӏаш елехьа, ваша ву. ТӀаккха цунна да ва а волуша, ваша жоьпе вац цунна. Амма шега далаш дерг дой цо, цхьа шеко яц, иза дика хир ду. То есть бахьанаш леладар цунна тӀехь ду. Бахьанаш леладар цунна тӀехь ду. ТӀаккха тахана шен йиша, масалан, ара а яьлла, ерзина лелийта цунна бакъо яц. Шен ма-хуьллу бахьанаш дан дезаш ву иза. Масалан, да иза деш вацахь, кхунна тӀедогӀуш ду иза. И жоьпалла дуй. Цундела шен ма-хуьллу къахьега дезаш ву бусулба сага, шен йишиг духар дӀадохийта, валлаху аӀлам. Ша и аяташ дуй, Къуръан чохь долуш долу аяташ масайтта тайпана ду. Хьажалахь. Аяташ дӀаайдина аят ду, сецна аят ду. Шин тайпана хуьлуш ду уьш. ДӀаайдина аят шин тайпана хуьлуш ду. Шен хьукманца дӀаайдинарг ду, Къуръан чохь дан а долуш. ТӀаккха шен хьукманца, дешнашца дӀаайдинарг а ду, аят Къуръан чохь полностью дӀадаьккхина. Уьш шайн тайп-тайпана хуьлуш ду иза. ТӀаккха, масалан, тахана Къуръан чохьа зуда йитарх лаьцна, зуда йитанчул тӀаьхьа цунна Ӏиддатах лаьцна дуьйцуша, масалан, Дала саг веллачул тӀаьхьа цунна Ӏиддат дуьйцуша Дала Къуръан чохьа муталлакъаташи Ӏиддат йийцина. И Бакъара чохь ду и ши аят. Цхьана аят чохь цхьана шарахь собар де боху Дала. Вукху аят чохьа биъ баттахь 10 дийнахь собар деш тоьар ду шуна боху. Саг велла йолу, йийсана йолу зуда. Ши аят долуш ду. Но цу шиннех цхьа аят дуй, и хьукм дӀаайдина ду. Хьукм дӀаайдина ду цунна. То есть болх беш аят дац иза. ТӀаккха и, масалан, и шарахь бохуш дерг, иза Делан элчанна дуьххьара дин вай хьадогӀучу хенахьа, и дуьххьара дурсучу хенахь дуьснарг иза ду. И шарахь собар дан дезаш хилла. Цул тӀаьхьа Дала вайх къинхетам бина атта деш, кхин упрощение яйтина, биъ баттахь 10 дийнахь собар дичхьана тоьар ду шуна аьлла. ТӀаккха и ши аят Къуръан чохь сохраниться дина ду. Делан хьикматца царна сохраниться. Цхьадолу аяташ хьукм дӀаайдина делахьа, ша текста сохраняться деш ю. А цхьадолу аяташ муха ду? Масалан, и Ӏайшата дийцина долу аят ду, иза «Ӏашра радаӀат» бохуш хилла долу аят ду иза. Иза Къуръан чохь хилла боху цо. И ша Къуръан чохь хилла ду изначально. Цул тӀаьхьа дӀаайдина ду иза. ТӀаккха, масалан, иштта аят ду, «Вашшайху вашшайхату» аьлла долу аят, масалан. Иза воккха сага, или йоккха сага, йоккха зуда а цуш мо зина дахьа, цушне, масалан, тӀулгаш тоха аьлла. Или, масалан, ну, марехь йолуш йолу, или зуда ялийна хилла волу сага, цо зина дахьа, зудчун царний цуьнан тӀулгаш тоха деза аьлла. И тӀулгаш тохар Къуръан чохь дисина дац хӀинца. То есть хьукм дисна вай, но ша аят дӀаайдина ду. Аят дӀаайдина ду, цунна, но хьукм дисина ду. Иза тӀаьхьара диъло йолу отдел ю иза. То есть оцу аят чу хила йиш йолуш йолу. ТӀаккха, соответственно, вай ша текста йолуша, хьукма долуш аяташ ду. ТӀаккха текста йоцуш хьукм долуш дерг ду, тӀаккха текст я йолуш хьукм доцуш дерг а ду. Диъ тайпана хуьлу вай аяташ. Иштта иза насх, насих вал мансух олу цунах. Насх олуш йолу тема ю иза. ДӀаайдар дуй, аяташ дӀаайдар. Аяти, ша аят дӀаайда йиш йолуш ду, хьукм диса дуьш. ТӀаккха хьукм, то есть аят дӀаайдина а долуш, хьукма дӀаайда йиш йолуш а ду. Иштта тайп-тайпана хуьлуш ду аяташ, и боху ду вай, аят дӀаайдина ду боху, валлаху аӀлам. Иза билгал дина Делан Элчано, алейхиссалату, ша дӀакхалхале, последний, то есть Делан Элчано хӀора мархи баттахьа Жабраилин Къуръан сдавать деш хилла. Къуръан сдавать деш хилла, повторять деш. ТӀаккха и дӀакхелхачу шарахьа Делан Элчано шозза сдать дина цунна мархи баттахьа. И Делан Элчано тӀаьххьара Жабраилин сдать дина долу Къуръан дуй, дӀадийцина долу Къуръан дуй, повторение еш, дӀадийцина долу Къуръан, иза ду вай хӀинца сеца а сеца вай доьшуш долу Къуръан. ТӀаккха иза Делан Элчан накъосташа барт а хилла. Массерий барт а хилла, юкъа къовсам боцуш долу аяташ ду уьш, вай цара сацам бинарш. Цхьадолу аяташ, дӀаайдина долу аяташ дуй, уьш дицделла хуьлу цхьадерш. Дицделла хуьлу уьш. Дала муха хуьлу, дегнаш чуьра дӀаайдо иза цхьадерг. Цхьадерг, цхьадолу аяташ, масалан, Ӏайшату хьадисгахь дуьйцу и аят, масалан, да? И шайх ва шайха аьлларг дарий. Иза ша текст йисна цунна, Делан Элчан накъосташкара хьаеана и текст как бы дуй, как хьадис. Но Къуръан чохь цара Делан Элчано билгал дина, иза аята дӀаяздеш дац, иза Дала дӀаайдина аят ду аьлла, Къуръан чуьра арадаьккхина. Масалан, иштта цара барт а хилла собрать дина ду Къуръан. ТӀаккха важа, масалан, хьадисул къудси ма дуй, Делан къамел ма дуй иза. Делан къамел ду, но Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьадисгахь сохранить дина ду иза. Делан Элчано шегара дийцина ду иза. Шегара дийцина ду боху, шен маттаца хьадеана ду, но дӀаязъе ца аьлла-кх цо иза. Къуръан дац шуна иза. ДӀаязъе аьлла дац иза. И цунаха, иза, вуж дӀаайдина долу аяташ ду, цхьадерш хьадис чохь дисна, тӀаккха цхьадерш вообще дицделла дӀадевлла. Дицделла Дала дӀаайдина уьш полностью. ТӀаккха иштта, и церан барт хилла долу, Делан Элчано тӀаьххьара Джабраилина дӀадийцина долу аяташ вай Къуръан чохь сецнарш ду, валлаху аӀлам. Мотт керчина, мотт сец дӀа ца алалаш виснехь, я, масалан, цхьа тӀигал керчнехь шен юха шахӀадат далийча дика хир ду, амма цо ламаз дохош, Аллаху аӀлам, цунна шен умышленно доцуш ду-кх вай, мутаӀаммид. Ша лаа лууш цо иза дина ца хилахьа, лаа лууш цо дина ца хилахьа, кхерам хир бу аьлла ца хета, валлаху аӀлам. Ӏилма Ӏамадан араяла мегар дуй аьлла, чуьра араяла мегар дуй аьлла, чуьра араяла мегар ду. Амма цхьана дӀаяха мегар дуй аьлча, дӀаяха мегар дац. Йистехь боьрша саг воцуш, я да-нана доцуш, я пурба доцуш, дӀаяха мегар дац. Амма ша чуьра араяла мегар дуй Ӏилма Ӏамадан, масалан, хьуьжаре яха, маьждиге яха, цо доха ма-деззара дохар духуш иза йоьдахь, цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахьа. Делан Элчан заманехь, цул тӀаьхьа а, вай умматехьа а зударша Ӏилма Ӏамош хилла, Ӏамадар цхьа а галдаьлла хӀума дац. Иза цунна бакъо ю, и цунна цхьа дерг, ваджиб а хила мега, Ӏама ца дича ца долуш долу хӀума, валлаху аӀлам. Зуда ша ослунгахь ша Ӏаш яц. Зуда шен доьзалахь Ӏен йиш ю, шен йистехь махьрам волчу Ӏен йиш ю. Не то что зуда боьрша саг а вац ша Ӏен йиш йолуш. Ша юьстах а ваьлла, ша Ӏийр дика дац, Делан Элчано дика ца дийцина иза. Цунах зуда илла-билла йистехь боьрша саг воцуш Ӏен йиш йолуш яц, шен доьзалахь Ӏен еза, шен да-нана долчу Ӏен еза, шен ваша волчу Ӏен еза, цунна новкъара дарий дацарий ца бохуша, иза, ша Ӏийра зудчун дика дац, тӀаккха ша Ӏийра шена ца лаьа маре яха еза. Иштта хьал ду, масала, шен берашца Ӏаш хилча ма ша ду иза. ТӀаккха стага ламаз деш, ца деш, юкъара долийча хилча цуьнца Ӏен мегар делахь, ламаз деш, ца деш, иза муха хьажа деза, тӀаккха ламаза Ӏеламнаха цхьа ламаз билггал, и царна ламаз хан йоьдий а хууш, и ламаз цо йогӀийтахь, цо и ламаз догӀийтахь керстанал хир ду олу Ӏеламнаха, масалан. ТӀаккха и ламаз деш, ца деш боху, иза кхераме хӀума ду иза. ТӀаккха, и, масалан, и дӀатоьттучий, схьатоьттучий, шиъ цхьаьна дешший, цхьа иштта хилча-м, Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю оцу стеган хьокъехь. Иза керста хуьлу я ца хуьлу аьлла. Амма ламаз дуьтуш волу саг вуй, масалан, цхьана дуьтуш, то есть ца деш хан йоккхуш, деш хан йоккхуш волу саг, Аллаху аӀлам, цуьнан царна Ӏен мегар дац. Цо шен ламаз даьӀа иза нисваллалц, валлаху аӀлам. Федеральная служба судебных приставов ю цигахь болх бар мегар ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча, и федеральная, то есть служба исполнения, или же наказания, или же, то есть военный, тӀаккха я законодательный, ша сфераш юкъахь болх бан мегаш дац. Цу чу хьан башхалла яц, хьан шлагбаум хьалаайбеш хьо хилахь, уборка еш хьо хилахь, бухгалтер хьо хилахь, башхалла яц. Церна, церан оцу низаман, то есть оцу законодательный, исполнительный, военный, оцу кхаа сферанна гӀо деш волу сага церан хьукма хьаоьцуш ву. Цунаха церца, я бухгалтер, я цхьа а хӀума болх бан йиш яц. Динах воккхуш, динах вухош, саг динах вухош, шен Делах воккхуш хӀума ду иза. Цунаха цу юкъахьа дакъа лаца бакъо яц, я бухгалтер хила бакъо яц, я уборщик хила бакъо яц. Валлаху аӀлам. Азул, валлаху аӀлам, азулла, иза цхьа убежище ехар хир ду-кх, иза убежище ехар хьукма, иза саге хьаьжжина, саге хьоле хьаьжжина хир ду-кх иза. Ша ослунгахь Европе ваха мегаш дац, я азул еха, я ца еха. Сига ша ца валла бен кхача мегаш дац. ТӀаккха кхаьчча, ша озул ехара, ша цхьа керстанал ду аьлла хӀума дац, хӀунда аьлча сагигара, керстагигара убежище егӀаш йолуш ву саг, бусулба саг. ЕгӀаш йолуш ву, ехна меттиг шу Делан Элчан накъосташна юкъахь. Цунаха, ша иза, керстанал дац иза. ТӀаккха цигахь, масалан, цига цхьанхьа цкъа, негатив еча, хӀу олу цунах, юха обжаловать яйца, иза уже ша тайпа ду, ша озул ехар, Аллаху аӀлама, галдаьлла хӀума дац. Барам, сом барам олу-кх Ӏеламнаха, сом барам. То есть нана пӀелг тӀе биллал барам, цул боккха балехьа, я цу барамехь балехьа, ламаз кхочуш хир дац олий. ТӀаккха цул жимагӀа далехьа, иза уже, кхераме дац олий. Цхьа шеко яц, Ӏуьрг дӀакъуллар дика хир ду, но тем не менее, шай лорар ду, то есть ламазан кхерам бу я бац аьлча, иза соьм барамалла хила йиш йолуш дац, валлаху аӀлам. Ша, зудчо, масалан, цо ша марехь йолуш кхечу нахаца, кхечу боьрша нахаца цо переписка йинехь, юкъаметтиг лелийнехь, йистхиллехь, иза даккхийчараха хьарама, шен сий дохош, шен цӀийнан ден сий дохош, къиношах къа ду иза. ТӀаккха иза кийрахь дог долуш, динан дуьйцур дац, кийрахь дог долуш зудчо лело хӀума дац иза. Иза динехь цо. Иза динехьа, оцу хӀуманна тӀера дохко яла еза, иза цу тӀера юхаяла еза, иза цу тӀе, юха тӀе ца яха нийят дан а деза цо. Иза цунна тоба къобал хилар билгало ю. Цул тӀаьхьа иза, масала, нахала даккха дезаш, я цхьаьнгге дийца дезаш цигахь цхьа а мехказло яц, Делан Ӏеламнаха хьахош. И цундела иза тоба а дина, шен кхидӀа, шен цӀийнан ден сий а ларош, шен цӀийнан ден сий а ларош, шен сий а ларош, кхидӀа Ӏийчхьана яьлла иза, Деле тоба а дина дохко а яьлла, Деле йирзичхьана, валлаху аӀлам. Медицинский Ӏеламнаха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хьадисехь хьахдинарг хӀун ду? И зудчунна, масалан, и денош ламаз, доьхна денош дӀадевллачул тӀаьхьа сецча ца хилча, цунах истихьадат олу динехь. Истихьадат олу цунах. То есть, Делан Элчано бахьана а дийцина цунна, бахьана Делан Элчано, шайтӀано пха озабай, кийрара пха озабай, доладелча цӀий ду иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Бахьана, кхин лазар аьлла бахьана дац иза. И цунах истихьадат олу, иза, хуьлуш ду иза, и цӀий боьха дац. ТӀаккха и цӀий боьха дац бохург ду, и ламазан боьха хуьлуш яц и цӀий догӀуш елехь а. ТӀаккха, масалан, шен денош дагардина, шена догӀуш хилла долу денош дагардина, цул тӀаьхьа и цӀий сецча дацахь а, шен ламаз дезаш ю иза, лийча а лийчина, шен ламаз дезаш ю иза, шен бедар хийца а хуьйцуш, ламаз, и хӀора ламазан ламаз оьцуш, Делан Элчано Зайнабига ма-аллара, шен хӀора ламазанна ламаз оьцуш, ламаз дезаш ю бусулба сага, валлаху аӀлам. Ткъа иштта хьолехьа, цунна, цхьа а тӀебуш бехкам бац. Я шен ламаз дан йиш ю, цо шен цӀийнан ден цӀе йиш ю. То есть цунна цхьа цунна мо динехьа, цунна цхьа а ограниченеш яц оцу зудчун. И лазар, ша истихьадат лору цунах. И истихьадат олу цунаха динехьа, и просто кровотечение лоруш ю иза. Ткъа цундела иза, хьукмангахьа цо хуьйцуш хӀума дац цу зудчун, валлаху аӀлам. Делахь динах, велаш, динах приход тухуш, дин чохь деана долу саламах, буьйлуш иза олуш делахь, иза керстанал хир ду. ТӀаккха, амма, масалан, цхьаболчеран маттахь хила мега иза, цхьаммо саькум вукху, ваькум аьлча, масалан, боху вай. Иштта, приветствие йолуш цхьа мотт хуьлахьа, цхьа хӀума хир дац цигахь, но динах приход тухуш, шайна вай маттахь болчара эр ду-кх вай, гӀазкхийн маттахь болчара, русскоязычничара иза леладахьа, иза керстанал хир ду аьлла хета, Аллаху аӀлам, хӀунда аьлча иза динехь деана долу хьукма, динехь деана долу салам Дала Къуръан чохь даздина, малайкийн салам ду аьлла, билгалдина джаннатан ахӀлу, ялсаманин ахӀлуна салам ду аьлла, Дала билгалдина долу саламаха уьш белаш хилча, цунаха керстанал хир ду аьлла хета, валлаху аӀлам. Бусулба саг муха дийча шен дин лардан дезаш ву, шен Ӏакъидат ларо езаш ву, тӀаккха шен дог ларо дезаш ду. Ша цу хьокъехь, Аллаху аӀлам, цу меттехь суна хууш долу хӀуманна царний боьрша нах зударий цхьаьний хуьлуш бу. ТӀаккха иштта меттехь деша мегаш дац ша ослунгахь, иза исламский елахь яцахь а. ТӀаккха ша и меттига бидӀат ахӀлу болуш болу наха цаьрга, царна тӀе а вахана, Къуръан Ӏамда Ӏеламнаха магош ца хилла. Къуръан Ӏамда, Ӏеламнаха магош ца хилла, динна мо дуьйцур дац. Тахана цара хьуна цхьа шубхӀа чу кхуссахь, я цхьа сомнение хьан динехь чу кхуссахь, хьуна цунах зе хир ду. И цунаха бусулба сага шен дог ларо дезаш ву, тахана кхин меттиг яцара аьлла, ваха а вахана, бидӀат ахӀлун юккъе ваха а йиш йолуш вац бусулба сага. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ша дуьа кхечу маттахь фарз ламазехь дан мегаш дац. Кхечу маттахь фарз ламазгахь дан мегаш дац. Дуьа кхечу маттахь суннатехь дан магадо Ӏеламнаха, цунна Ӏарбу мотт ца хаахь. Ӏарбу мотт хаахь, ма Ӏарбу маттахь дича гӀоли ду иза, муха дича. Амма суннат ламазехь иза мел аттагӀа ду, цунна бехказлонаш мел аттагӀа ю суннат ламазе. Фарзехь ца дан йиш йоцуш дерг суннатехь дан йиш ю вайн ма хаара. И Ӏеламнаха Цо шена, масалан, дуьа дан лаахь, ламазехь дуьа дан лаахь, шена Ӏарбу мотт ца хаахь, дан магадо, шен маттахь а суннат ламаз хилчхьана, сужудехь хуьлийла, рукуӀехь хуьлийла, башхалла яц, иза муьлххачу меттехь дуьа деш йолу меттехь, дуьа дан йиш йолуш ву бусулба саг, валлаху аӀлам. Ша массо а хенахь цунах Ӏадат дина, ша ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа Делан Элчанна куьгаш айдина дуьа деш хилла аьлла деана дац. И массо а хенахь деш хилча цунах бидӀат хир ду. Масалан, ламаз дина ваьлла, цхьа дуьа дагадеана-кх хьо, масалан. Цхьа дуьа дан, цхьа лиъна-кх хьуна. Иштта меттехь дуьа дар цхьа галдаьлла хӀума дац. Муьлххачу хенахь куьгаш хьалаайдина дуьа дан йиш йолуш ма дай. Но ламаз царний связывать дар иза бидӀат хила мега. Цундела тем более иза массо а хенахь сих-сиха леладар иза бидӀат, юкъе лору Ӏеламнаха. Цундела, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ламаз дӀадерзинчул тӀаьхьа цо куьгаш айдеш, дуьа деш хилла аьлла деана дац. ТӀаккха цо, ламазехь дуьа деш хилла цо, ламазехь, ламаз аттахь, дешначул тӀаьхьа, сужудехь, ТӀаккха юха ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа ламаз дӀадерзош хилла цо. Оцу ламаз дӀадерзош цу юкъахьа цхьадолу доӀанаш ду. «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك», кхидерг, масалан, доӀанаш ду Делан Элчанера деана. Цо доӀанаш дечу хенахь цо куьйгаш айдеш хилла аьлла ца деана. Цунаха доӀа дарх галдаьлла хӀума дац, но куьйгаш айдеш доӀа, масалан, цхьа иштта вай ма-аллара, шен цхьа хьашт хилчам дан йиш ю иза, шен цхьа дагадеача. Амма массо а хенахь леладар иза бидӀатах хила мега, валлаху аӀлам. Мегаш ду, мегаш ду. Делан Элчанера дуккха доӀанаш деана цу хьокъехь, масалан, аттахьият дешчул тӀаьхьа цо деш хилла аьлла, тайп-тайпана доӀанаш ду цигахь деана. ТӀаккха дуккха деха доӀанаш ду. ТӀаккха уьш дешар Ӏеламчу наха Делан Элчанера деанарг дешар гӀоли хир ду олу. Делан Элчанера деанарг дешар гӀоли хир ду. ТӀаккха и деана доцург а деша йиш юй аьлча, деана доцург а деша йиш йолуш ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац, ша доӀан меттиг ю иза. ДоӀан меттехь доӀа дан йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. Кхин шиъ-кхоъ доӀа ду цигахь деана, уьш а дан йиш ю, юха иштта доцург а хьайна кхин доӀа дан лаахь, кхин доӀа дан йиш йолуш ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Хьажалахь, цигахь хӀора зудчунна шен Ӏадат ду, хӀора зудчунна шен Ӏадат ду. И Ӏадат, масалан, цунна ши ди хуьлу, пхи ди хуьлу, ворхӀ ди хуьлу, хӀора зудчунна шен денош девза. Ткъа и денош дӀа ма девллехьа, цунна шен билгалонаш ю. То есть оцу зудчунна, так, выключить микрофон. Оцу зудчунна шен, хӀора зудчунна шен, то есть шен хан евза, и цунна, и цо цӀий дуй, и цӀий полностью дӀахаддалц, цунна мел долу сифат дӀахаддалц цо ламаз деш дац. То есть иза полностью дӀахадда дезаш ду иза. Полностью дӀа цӀанъяла езаш ю иза. ТӀаккха иза полностью цӀанъяла ца хилча, иза яьлла лоруш яц иза. То есть цӀанъяла лоруш яц иза. И оцу цӀийнан сифат полностью дӀа ма хаьддехьа, цунна иза хир ю цунна барам буй, оцу зудчун барам иза хир бу. То есть шен цӀий дӀахаьдда, цул тӀаьхьа цунах тера йолуш йолу хӀума дӀахаьдда. То есть кӀеззиг елехь, бос кхин болуш елехь, и кӀай цунна полностью цӀий сифат полностью дӀахаддалца, цунна ламаз тӀехь дац цо. Иза дӀа ма хаьддехьа, цунна шена а хаало иза, тӀаккха хӀора зудчунна шен Ӏадат хуьлу, цундела иза цаьрга юхадоьрзуш ду иза, муха дийча а, царна дикох хаьа иза, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Уьш нахана дӀакхачо дезаш вопрос ду уьш, баракаллаху фик. И цхьа тахьаккум вопрос, хьукум вопрос, уьш цхьа муха цу тавхьидан цхьа очевидный там доӀа дар, Делочун, кхечун Ӏибадат дар, там сужуд дар, цара царний сравнивать деш вопрос дац уьш Ӏеламчу наха. Уьш дӀакхачош вопрос ду. То есть нахана билгалдеш ду-кх уьш. Тахана, масалан, бусулба саг дине веана, дине веача цо Ӏилма Ӏама дой цо, Ӏилма Ӏама до, Ӏилманехь са волу иза, тӀаккха жим-жима хууш хӀуманаш хаьа цунна. Масалан, и хӀума хаале, иза бусулба лоруш вуй аьлча, лоруш ву иза бусулба. Вай ма-аллара, ла илаха иллаллах аьлла цо, Мухьаммад расулуллах аьлла цо, ламаз дан волавелла, иза бусулба лоруш ву. Цул тӀаьхьа цо, масалан, ахкамаш хьаоьцу, ахкамаш хьаоьцу шена хьакхачаре хьаьжжина, шен дин хьакхачаре хьаьжжина. Масалан, цхьайолчу меттигашкахь даже, например, допустить дича, иза ламаз или, масалан, марха фарз дуй ца хууш болу, Ӏаш болу наха, оцу нахана бехказло луш ю, масалан, царна иза дӀакхаьчна дацахь, масалан, царна дӀакхаьчна дацахь. И дӀакхаьчна делахь, тӀаккха царна уже бехказло яц. Цундела иза дӀакхачош хӀуманаш ду уьш, то есть нахана дӀакхочуш хӀуманаш ду уьш. ДӀакхаьччул тӀаьхьа цо тӀе ца лацахь, уже ша тайпа ду иза. Амма и вопрос ша, то есть тем более цхьа современный вопрос ша, выбораш царна связан дерг, тӀаккха хӀу оцу нах ала, хьукман царна, тахьаккуман царна вопрос связан дерш уьш, уьш нахана билгалдан дезаш хӀуманаш ду уьш, валлаху аӀлам. Цу юкъе ваханчунна бехказло яц, цу юкъе ваханчунна. Цу юкъе ваханчун хьокъехьа, масалан, цхьа хьукм ца девзаш волчунна дӀакхачадо ахь. Кхетий? То есть, масалан, ша боьха луьйха, боьха луьйха, цунна кхидерг хаьа, но ша дина дац цо иза, масалан, да? Ах, цунна хьукм ца девзаш хила мега цунна. То есть, хьарам дуй хаьа цунна, но керстанал дуй ца хаьа цунна иза, масалан. Иштта меттехьа цунна дӀакхачо деза. Валлаху аӀлам. Ду даккхий долуш долу керстаналш дуй, масалан, билгал долуш долу. Цхьа а таъвил хила йиш йоцуш долу. Таъвил хила йиш йоцуш долу. То есть разногласие хуьлийла иза, цхьа Ӏелимаш нехан цхьа къамелаш хуьлийла уьш, масалан, магийнарш, ца магийнарш, елларш, ца елларш, иштта долу хӀуманаш хьокъехь, масалан, то есть цара хӀу олу, масаил джалийя олу Ӏелимаш наха. Иза цхьа конкретно доза тоьхна, яр ду, яр дац бохуш дац, иза нехан хьоле хьаьжжина ду иза. Тахана, масалан, ша даккхийчарах Ӏибадатах доьзна долу, то есть тавхьидах доьзна долу Ӏибадаташ, уьш, масалан, там, АллахӀ воцчу кхечуьнга кхайкхар, тӀаккха АллахӀ воцчу кхечуьнга болх биллар, ТӀаккха я, масалан, кхечун сужуд дар, рукуӀ дар, ламаз дар, цуьнгара цхьа гӀо дехар. Башхалла яц, даккхий Ӏибадаташ дуй, масалан, иза Дала Къуръан чохь билгалдина долу, и адаман дукхачу хьолахьа фитратаца девзаш долу хӀуманаш тӀехьа цхьана агӀо бехказло ца ло Ӏеламнаха. ТӀаккха и бехказло луш дерш уьш уже цхьа конкретный вопрос хуьлу. Я, масалан, цхьа доскональный вопрос хуьлу. Масалан, цхьадолу малайкаш хьокъехь. Масалан, цхьанне ца хаьа, Исрафил дуй ца хаьа, масалан, цхьаболчарна. Я отдельно Мулкал-Мовт дуй ца хаьа, масалан. Я отдельно ШуӀайб пайхамар хиллий ца хаьа, масалан. То есть доскональный вопрос дуй, то есть, как бы, цхьа конкретный вопрос динехь деана долу. Ша аслунгахь бехказло яц, масалан, ШуӀайбица керстаналла дина волу сага, мел волу элчанца керстаналла дина лоруш ву. Но цунна ца хаьа иза хиллий, ткъа иштта вопрос дӀакхачо дезаш ду. Цундела цигахьа Ӏеламнаха хьажа хьош талла тулуш хӀума ду, валлаху аӀлам. Цхьа галдаьлла хӀума дац, да. Цунна доӀа деш, Аллахье доьхуш вала, я Аллахь, гечде ахь сан дена окъа, масалан, тӀе гӀутти. Масалан, «Ассаламу алейкум, дара къавми муъминин» алар иза ма дай, масалан, цаьрга салам а делла, цул тӀаьхьа, я Аллахь, кхин дӀабаханчарна гечде, тӀебоьлхуш болу тхуна гечде аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цунах, и цо тӀе а вахана, отдельно кашан тӀе алийла цо иза, или, масалан, кешнийн кертан полностью алийла цо иза, цунах хьукма цхьаъ ду, валлаху аӀлам. Ӏарбу маттахьа, ша Къуръан деана хилар билгало Ӏарбу маттахьа, иза Аллахь Дала тӀаьххьара долуш долу жайна, къематде тӀе кхаччалц мегар долуш нахана, массо меттехь, массо заманна, массо адаманна мегар долуш долу жайна Дала харжа а хаьржина, оцу жайнана Ӏарбу матта хаьржина. Жайнаша массо а Дала доссош хила долу жайнаша цхьана маттахь хуьлуш хила дац. Дала хьикмате, шен маслахьате, хьикмате хьаьжжина Дала вахьдорсийна ду иза. Ткъа Ӏарбу матта оцу Къуръанано тӀаьххьара дуьрсина долу жайнан уггар гӀоле мотт бу. Уггар гӀоле мотт бу, уггаре дика мотт бу. ТӀаккха и вайна иза хьакхета, иза адаман хьакхета уггара, и маьӀна хьадалда уггара бохуш мотт бу. Ткъа цунаха Дала и шен тӀаьххьара долуш жайна Ӏарбу маттахь хаьржина. Ткъа иза Ӏарбой дукха баций, дукха болчу Ӏарбу мотт ца хаий, и Ӏарбу мотт хаийта, иза Ӏамабайта Дала доссийна ду иза. ТӀаккха цундела бусулба сага, масалан, дине веана волу сага, цунна декхаршах цхьа декхар ду и Ӏарбу мотт Ӏамабар. То есть шен динан мотт Ӏамабар. ХӀунда аьлча дин кхета, дика кхета, цунна бахьанашах бахьана ду иза. Цундела и Ӏарбу мотт Ӏамабан хала дац. ТӀаккха и Ӏарбу мотт Ӏамабар цунна динах цхьа дакъа хуьлу-кх оцу бусулба сага. ТӀаккха иза хала хӀума а дац иза. ТӀаккха тахана ахь муьлххачу маттахь иза дуьрснехь а, муьлххачу маттахь дорс дезаш дара иза, английский маттахь дорс дезаш дара иза, масалан, цу хенахь хилла боцуш болу. Масалан, боху вай. ТӀаккха мотт тахана, масалан, 500 миллион саг бен вац или миллиард саг бен вац или, ну, 500 миллион саг бен вац Ӏарбу мотт буьйцуш, масалан. То есть иза десятый, ну, 15-й часть ю-кх света. ТӀаккха кхана иза ах дуьне хила мега иза. Масалан, цхьана хенахь ах дуьне хилла Ӏарбу маттахь къамел деш. Масалан, боху вай. То есть тахана лоруш долу хӀуманца цхьаьна дусуш ма дац иза, я иза дурсучу хенахьа хила долу хӀуманца дусуш дац. Дала шен хьикматца цхьаьна, уггар гӀоле болуш болу маттаца цхьаьна, оцу Къуръанан уггар гӀоле болуш болу, адаман уггар гӀоле болуш болу маттаца цхьаьна доссийна ду Къуръан, валлаху аӀлам. Кху тӀехь, иншааллахӀ, вай тахана тоам бийр бу, ламаз хан хилла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.